Nyob zoo, peb tuaj, peb tuaj ua kab thiab ho thaiv liaj thiab na. Tsov ob hawb nram qab no. Sab kawg kiag. Sab tom los yuav ua kam. Peb muaj ob rooj kam no, peb yuav sab laj rau seb zoo li cas. Yog qaib txias na, qaib txias nrog mov ntses dej, nrog ntses kib. Khuv xim qhov koj cov mov tsis yog mov qhov Hmoob tsawb. Qab rau tus niam tais noj mov ntxuav qaib puas qab thiab os? Ntxim kua txob, ntxim kua txob ntxim qab rau. Ntawm no tsis los, no ho los tag kis noj. Cov dej hauv liaj tsis teev li. Cov nag hmo thaum ntuj thaum peb nyuam qhuav los peb tsev na, txiv los pem teb los txiv coj tsheb los. Sib qhuav xwb. Peb qos mas zoo tiag thiab. Pem teb na hawb. Peb noj mov. Peb noj mov. Pub qaib mas, mov kub twb pub qaib. Wb tsis sawv yog mov. Wb noj wb mam laj xaus wb mam thaij koj noj. Lam yog mov nplaum kuv lawv nrog neb noj kiag. Hmoob mas nyias noj nyias. Yog yus lub tsev Hmoob los tseem txhawj. Nqaij qaib, ua Hmoob Lees hais nqaij qaib txag. Yog nqaij ntses kiab los Hmoob Lees hais cas? Peb tsis tau hais lus Hmoob Lees dua tsis paub lus Hmoob Lees. Nqaij ntses kiab ces tias pam pis. Peb tsis tau, Thaij no rau nej saib xwb. Tej peb mus thaij, coj nej peb mus nrog, coj nej nrog peb thaij liaj tej mas, liaj no, cov tuaj li las ntxiag xwb. Tsis tseb qhov txiv. Yog kho siab ces tseem los khoom tas li. Sab dub, tsaus lug xwb. Aib dub tawv, aib tus phab kos no dub tawv tiag tiag. Tsis li lawv liaj na, ham tsis dub tawv twb tsis nyob hoob es na. Ces li txiv twb xa nyob hoob es yus ho tsis nyob, yus ho los ua teb. Twb yog tim nej thiaj li los ua teb na. Tim peb, peb rau nej tias mus ua teb, mus ua teb no ntag. Nyob pem nej tab tias peb mus ua teb txhob los xaum tuav ntawv. Nws xyoo siab dhau lawm. No thiaj ua teb ua liaj no. Yog hais li ntej ces peb ham tsis nyob hoob kas hoob kaus tas es peb los ua teb cas. Tseem tshuav hawb lam no, hawb no no pib thaiv, nyaj thaiv tsaus ntuj ces nyaj tas. Thaiv tas nag hmo peb tuaj ua kab ces ua kab puag pem qhov lub hnab txaj daj pem. Peb lub hnab txaj lej pem, nag hmo ua kab ces peb los thaiv tas hawb ntawd ces thawj hnub no peb thaiv hawb no thiab thaiv tas. no ces noj su ces peb tshaib plab ces peb mus noj su. Sab tiag tiag li lawm. Xyoo no ces txiv nkawd tuaj nrog peb thaij, ces kuv tsis thaij. Ces xyoo ces peb thaij ces ib txwm thaij, tab sis xyoo no ces txiv nkawd tuaj thaij ces tsis thaij. Tab sis khawb ntswg thiab luaj ntseg liaj thiab mas sab tas tas li. Zoo tiag tiag lawm no. Sov kiag li. Ntuj no los nag tau hnub tsis txaus li yom. Tab sis kav tsij los nag kom kuv cov kab pem kuv tsev noog thiab ne. Kav tsij los nag kuv cov kab pub pem ces tsev noog na. Ces ntshe yuav tsis los nag ces tsis qhuav tas. Ces los nag thiab. Sab tiag tiag li lawm thaij liaj na. Tau lawv cov ntshaw tub tsis muaj tub, ntshaw tub los thaij liaj no mas sab tiag tiag. Lawv cov muaj tub ces muaj tub los thaij liaj. Kuv tus txiv tias poj niam thaij tsis laib tsis lam dag, kuv twb thaij lawm. Ces xyoo ces muaj tus thaij ces kuv laib thaij tas li. Sab tshaj plaws li lawm. Yog, nkaum tshav ces hais tsis nkaum tus noj. Tuaj khawb ntwg, koj kuj mus khawb ntwg. Koj ntawd khawb ntwg tsis sab, sab sab.